Bila kita rutin maamalakan setiap handak guring, maka terpeliharalah rumah tangga kita daripada kecurian. Apabila di kampung sakampungan maamalakan Ayatul Kursi, sakampungan salamat daripada kecurian, sakampungan salamat daripada kebakaran. Asal sakampungan maamalakan. Mun bapalih, sapalih kada, nah itu nang kada, itu nang bisa nang lawang tabuka. Ujar Nabi bersabda, "Man kharaja min manzilihi wa qara'a ayatal kursi." Barang siapa laki-laki dan perempuan yang membaca Ayatul Kursi, siapa jar Nabi, "Man kharaja," siapa yang keluar, "min manzilihi," daripada rumahnya, "wa qara'a ayatal kursiyyi," dan inya membaca Ayatul Kursi. Faba'asallahu ta'ala sab'ina alfan minal malaikati. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membangkitkan 70.000 malaikat. Guna apa? Yad'u lahu wa yastaghfiru lahu, mendoakan kepadanya dan memintakan keampunan bagi orang yang membaca Ayatul Kursi. Apa yang didoakan malaikat? Mendoakan keselamatan, kesejahteraan, dan mengistighfari, memintakan ampun bagi orang yang membaca Ayatul Kursi. Ini bagus bila kita handak tulak, apalagi handak tulak jauh, baca ini pian Ayatul Kursi. Mudahan dengan berkah Ayatul Kursi, kita selamat dalam perjalanan. Dan Ayatul Kursi ini salah satu ayat untuk mengusir jin-jin yang bekal membahayakan kita. Bagus dibaca handak guring, sapuakan di tangan, apalagi bebinian bujangan. Nah, baca tiupakan supaya jangan kana taluh, supaya terhindar daripada guna-guna. Karena di akhir zaman ini sihir-sihir sudah bermunculan. Sihir-sihir apabila anak cucu kita kada maamalakan daripada suruhan Nabi, mudah sekali terkena sihir dan terkena guna-guna. Nabi bersabda, ujar Nabi, barang siapa yang datang membawanya disertai dengan iman. Ada tiga perkara, ujar Nabi, salasatun man jaa bihinna ma'al iman. Ada tiga perkara yang mana barang siapa datang, ujar Nabi, membawanya disertai dengan keimanan. Dakhala min ayyi abwabil jannati sya'a. Niscaya inya masuk ke dalam surga melalui pintu surga mana nang ia kahandaki. Mulai mana haja ia kahandaki, dipersilakan masuk ke dalam surga. Pertama, ujar Nabi, nang tiga perkara nih, nang dipersilakan masuk ke dalam surga liwat pintu mana haja. Pertama, ujar Rasulullah, man afa an qatilihi. Man afa an qatilihi. Memberikan kemaafan. Memberikan kemaafan kepada orang nang memeranginya. Memaafkan lawan orang nang pernah handak membunuh inya. Memberi maaf kepada orang yang pernah menampar inya. Memberi maaf kepada orang yang pernah menampiling inya. Orang nang ditampiling tadi kada sarik, tapi memberi maaf. Bersabar terhadap kezaliman orang lain. Ini amalan ngalih. Ngalih diamalakan. Inilah sifat Rasulullah yang mana beliau bersifat hilim, mudah memberi maaf. Rasulullah dicaci maki, disambati orang tukang sihir, badiam haja Nabi kada marah. Nabi dipadahakan orang pandusta, badiam haja sidin kada marah. Nabi diludahi oleh orang-orang kafir, kada mendoakan kejahatan Nabi, bahkan Nabi mendoakan, mudahan ja sidin nang maludahi aku dapat hidayah taufik. Nah, ini Rasulullah. contoh teladan bagi kita. Mudah-mudahan ulun nang mambacaakan, mudah-mudahan ulun mudahan dianugerahi Allah kawa maamalakan. Mudah-mudahan ulun jua lambat marah, kada lakas marah. Nya Nabi tu pian, Nabi tu lambat marah. Beliau itu marah kecuali agama Allah dihina, dicaci maki, baru Nabi marah. Tapi kalau orang-orang kafir mahina Nabi, memadahkan Nabi bodoh, memadahkan Nabi tukang dusta, Nabi kada marah. Tapi manakala orang-orang kafir menghina agama Allah, maka Nabi sangatlah marah sidin. Nah, orang yang memaafkan orang yang ingin membunuhnya, orang yang memaranginya, orang ini jar Nabi dipersilahkan masuk surga liwat pintu mana saja. Dibunguli orang kita. Aku ja semalam menjulung duit lawan pian tu 500, pada kita hitung duitnya 400 saja. Kada ja ulun 500 menjulung pian tu ja, basumpah-sumpah, ayo sudah kita maafakan. Sudah kita maafakan sidin. Pada 400 ja duitnya kita maafakan nih. Ayo kita ikhlasakan. Ini orang yang bekal masuk surga liwat pintu mana saja yang ia kehendaki, tapi maamalakannya sing ngalihan pian. Ya kalo Pak Haji, paling ngalih maamalakan nang kaya ini. Paling ngalih. Mudahan kita dapat maamalakan nang ini nah. Mudah, bila mau saling memaafakan pian rami. Tapi bila sudah mau saling caci mencaci, saling merendahkan, itu nang kada rami. Ujar nang mandukung nang ini, bah ikam mandukung aku haja, itu parai buhannya ai. Itu korupsi nang didukung tu. Nah, tu jangan kita, jangan umpat-umpatan mencela-cela. Kalau kita minta ampun, minta maaf, kalau kita kada umpat mandukung sidin, jangan mencaci urang nang kada kita dukung. Jangan kita menghinakan urang nang kada kita dukung. Kita ajuakan ampun kita, tapi jangan menghinakan ampun urang. Karena di dalam negara Republik Indonesia, kita ini berada di negara demokrasi, itu kita bebas memilih. Ustadz silahkan mendukung ini, silahkan mendukung ini. Nang penting kita tetap jaga persatuan dan kesatuan. Nang bini mendukung bupati si A, nang laki mendukung si B, nang penting malam tatap sidin batumpangan di atas kalambu. Kada papa. Nang laki mendukung nang A, nang B, nang bini A, nang panting malam antara laki bini tatap bamesraan. Ujar nang laki, aku handak mamaruakan ikam yang ai, silahkan jar nang bini, anu apa nih, lapangan sudah siap. Nah, ngitu nah rami. Ni kada nang bini mandukung A, malam tujuh lapis salawar. Ini nang kada rami. Nah, mudahan kita, artinya kita saling maaf mamaafakan ini nang kawa kita amalakan. Yang kedua kata Rasulullah, wa man ada dainan khafiyan. Yang kedua kata Nabi, orang yang melunasi hutang yang sembunyi-sembunyi. Nah, ini ngalih jua mamalakan pian. Orang yang melunasi hutang secara sembunyi-sembunyi. Contoh misalnya ulun ini beisi hutang lawan Pak Haji Abdul Hamid. Hutang ulun misalnya 500.000 rupiah. Jadi ujar ulun, Pak Haji, ulun minta tolong lawan pian, kawakah pian mahutangi ulun 500.000? Kawa ja Pak Haji. Saminggu ja ulun, ulun minta waktu bahutang pian saminggu, insya Allah minggu kaina ulun bayari. Ayo ja kada papa, saminggu kah satangah bulan kada papa jar sidin. Hutangi sidin ulun 500.000. Lalu ada nang batakun lawan ulun, datang di mana pian guru? Ujar ulun datang di wadah Pak Haji. Mbah maapa pian ka situ? Ulun ni tadi minta tolong lawan sidin bahutang duit 500.000 sidin, alhamdulillah ditolongi sidin. Saminggu pang bajanji lawan sidin. Sudah ulun bulik ka rumah. Sampai waktunya ulun datang ka wadah beliau membayar hutang. Ternyata ada yang lebih dahulu membayari hutang ulun nih. Ada nang manyuuk badahulu. Balum masa timpu nang pambayaran, ternyata ada si Pulan nang mambayariakan wadah Pak Haji. Ujar si A, Pak Haji, hutang Guru Arsa, ulun nang manjaminnya. Ni duitnya, bila sidin bayar, sudah ada nang bayari, tapi jangan dipadahkan nang mambayari. Ni urang yang malunasi hutang secara sambunyi-sambunyi, kaina masuk surga bibas malalui pintu mana saja nang ia kahandaki. Tapi ngalih maamalakan. Amun sadikit kada papa nih, amun banyak betuyuk duitnya. Tapi banyak nang kaini pian ulun manamui nang kaini. Nang manamui nang kaini biasa ulun beberapa urang nang sidin itu hakun mambayariakan hutang kaluarganya. Ini salah satu amalan mudah masuk ke dalam surga. Yang ketiga kata Rasulullah, "Wa man qara'a dubura kulli shalatin maktubatin asyra marratin," dan orang yang membaca tiap-tiap imbas sembahyang fardu 10 kali Qul huwallahu ahad, yaitu membaca suratul Ikhlas setiap imbah sembahyang fardu, diamalakannya suratul Ikhlas 10 kali, maka orang ini, kata Nabi, kaina hari kiamat dimudahkan oleh Allah masuk ke dalam surga melalui pintu mana saja yang ia kehendaki. Masya Allah, ada tiga amalan yang mudah masuk ke dalam surga. Pertama, katuju memberi maaf. Yang kedua, melunasi hutang secara sembunyi-sembunyi. Yang ketiga, orang yang maamalakan suratul Ikhlas imbah sembahyang fardu 10 kali. Nah, paling kada kita mengetahui dah amalannya. Mudah-mudahan jamaah dianugerahi Allah Ta'ala kawa maamalakan, ulun jua kawa maamalakan. Terutama membaca Ayatul Kursi. Nah, itu ada di dalam kitab Irsyadul Ibad. Kita kembali membaca kitab Parukunan. Ini suatu pasal menyatakan kaifiah sembahyang dan rukunnya dan segala sunnahnya. Ketahui olehmu, hai Talib, bahwasanya kaifiah sembahyang itu apabila selesai daripada adzan, selesai daripada adzan dan selesai daripada iqamah, maka sunnah mengatakan lafaz niat dengan lidahnya. Nah, lafaz niat sunnah diucapkan, tapi kada wajib. Usalli fardha zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Tapi di sini kada tabuat pang adaan, di kitab lain ada tabuat adaan. Usalli fardha zuhri arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala. Di dalam kitab yang lain disebutkan mustaqbilal kiblati. Mustaqbilal kiblati artinya menghadap kiblat. Usalli fardha zuhri, aku sembahyangkan fardu zuhur, arba'a raka'atin, ampat rakaat, adaan lillahi ta'ala, tunai karena Allah Ta'ala. Aku sembahyang fardu zuhur ampat rakaat, tunai karena Allah, itu andaknya di dalam hati. Jangan diucapkan dengan lisan. Yang diucapkan dengan lisan bahasa Arab, usalli fardha zuhri arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala, lalu mengucap takbiratul ihram, sunat maangkat tangan, Allahu Akbar. Ujar hati, aku sembahyang fardu zuhur ampat rakaat tunai karena Allah. Bila sidin menjadi imam, imaman lillahi ta'ala. Bila sidin menjadi makmum, makmuman lillahi ta'ala. Dibuati makmuman bila jadi makmum, bila jadi imam, adaan imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Aku sembahyang fardu zuhur ampat rakaat menjadi imam karena Allah Ta'ala. Itu di dalam hati sudah kita ketahui. Mengucapkan usalli fardha zuhri arba'a raka'atin adaan lillahi ta'ala, itu hukumnya sunat haiat. Sunat haiat. Seandainya tatinggal, kada menjadi masalah. Langsung sidin badiri batul, luruskan badan, kemudian menghadirkan apa, maingat bahwasanya aku ni sembahyang zuhur atau sembahyang asar atau sembahyang maghrib atau sembahyang, Allahu Akbar. Langsung di dalam hati sidin, Kasad, ta'rud, ta'yin. Kasad, aku sembahyang. Ta'rud, menyatakan fardu. Ta'yinnya juhur, asar, magrib, isya, atau subuh. Itu nang ta'yinnya. Usalli, aku sembahyang, itu ngarannya ta'arud. Kasad ngarannya. Aku sembahyang ngarannya kasad. Kasad ta'arud menyatakan fardu. Ta'yin menyatakan juhur, asar, magrib, isya, dan subuh. Dan jikalau sembahyang itu qada, maka disebut diganti dengan adaan tadi, diganti dengan qadaan. Qadaan lillahi ta'ala. Karena juhurnya tagawi di waktu asar. Juhur tatinggal, tagawi di waktu asar, maka diganti nang tadinya adaan, nang tadinya tunai, lalu diganti qadaan, membayar qada. Karena kada tunai. Nah, qadaan lillahi ta'ala. Dan jikalau ia imam, maka ditambahi setelah lafaz adaan itu diganti dengan ditambahi imaman lillahi ta'ala. Ditambahi imaman. Dan jikalau menjadi makmum, maka ditambahi setelah lafaz adaan itu makmuman lillahi ta'ala. Itu hanya lafaz daripada niat sembahyang untuk membantu daripada hati kita mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat itu, ujar ulama, adalah di dalam hati. Karena niat adalah maksud, maka tidak mencukupi dengan lidah beserta luput hati. Jikalau tidak disertai dengan niat, maka tidak sahlah ibadah sembahyangnya. Dan disunatkan mengucapkan dengan lidah sebelum takbir untuk membantu hati, karena yang demikian itu menjauhkan daripada was-was. Nah, jadi nang mengucap lapas ni termasuk membantu hati kita tadi jua daripada was-was itu, maingatakan nang lain daripada sembahyang. Kena baya nang anu timbulan pahumaan, timbulan dagangan dalam sembahyang, timbulan parang hilang, timbulan jam hilang, timbulan utas hilang dalam sembahyang. Jadi sebelum sembahyang disunatkan membaca usalli farda zuhri arba'a rakaatin mustaqbila kiblati adaan lillahi ta'ala. Disunatkan mengucapkan lafaz niat. Bila pian batamuan urang kada balapas niat, jangan disalahakan, karena itu hukumnya sunat haja. Kada papa. Nah, niat. Imam Nawawi mengatakan, "An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lihi." Bermula niat itu mengkasadkan sesuatu, yaitu menghaja sesuatu, padahal disertakan dengan perbuatannya, beserta perbuatannya. Karena tiada bergerak badan, tidak akan bergerak badan kita, melainkan dengan gerak hati. Badan ini tidak akan bergerak kecuali suruhan hati. Ujar hati, ka warung si anu. Hati kita nih, padahal nang dilalui ini puluhan-puluhan warung, iya tu takabuncu warung nang di hujung anu datangi. Nah, hati kita nih, hati kita nih raja. Warung dilalui ini berpuluh-puluh. Nang dituju warungnya sing burukan warungnya pian, barubusan hatapnya, tapi nang bawarung gincu habang tarus. Napa nda hilang takabuncu ngintu warung. Ya nang ujar urang bahari, beribu-ribu bintang di langit, satu jua nang bercahaya. Ya kalo? Berpuluh-puluh warung nang dilalui, sakalinya acil jeblay jua nang iyanya. Nah, itu nang bahari. Aduh hai, mauk ngarannya judulnya ngini. Karena tidak bergerak badan, melainkan dengan gerak hati. Badan tidak akan bergerak terkecuali karena suruhan hati. Dan hati itu bergerak melainkan dengan gerak nyawa. Tidak akan bergerak hati ini mun kadada beisi nyawa, mun kadada beisi roh. Lihati urang mati, rohnya keluar sudah. Tidak akan bergerak hati melainkan dengan gerak nyawa. Dan nyawa tidak akan bergerak melainkan dengan gerak sir. Sir itulah rahasia daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam diri kita. Amunnya kada rahasia Allah Ta'ala ni, pian kada kawa kita bagawi sembahyang, kada kawa mengerjakan ibadah, handak beniat haja kada kawa amun kada ada nang hidup tadi nang maniatakan. Handak beniat haja kada kawa kita kacuali nang hidup itulah nang maniatakan. Siapa nang hidup? Kada lain Allah Ta'ala yang bersifat hayyun, bersifat hidup. Kada lain Allah Ta'ala yang bersifat kudrat, yang kuasa, yang menggerakkan seluruh batang tubuh kita. Dialah Allah yang menjadi rahasia di dalam diri kita. Adapun sifat apa nih, niat itu takluknya, niat itu termasuk rukun kalbi. Nah, rukun kalbi pertama niat, kedua tertib. Rukun kalbi itu takluknya kepada sifat ilmu. Ilmu artinya tahu zat Allah Ta'ala. Mustahil, mustahil zat Allah Ta'ala itu jahil. Ta'alluqnya rukun kalbi kepada sifat ilmu. Sifat ilmu menunjukkan tajalinya zat Allah Ta'ala kepada diri kita. Menunjukakan batajali, banampak zat Allah Ta'ala kepada diri kita. Ayo, siapa nang tahu? Siapa nang suah melihat roh nih adalah? Kada kalo, kadada kalo nang suah melihatnya. Itulah Allah Ta'ala rahasia di dalam diri kita. Allah Ta'ala bertajali di dalam diri kita. Muqaranatun niyati fi takbiratil ihrami. Ini pasal pada menyatakan tentang muqaranah di dalam takbiratul ihram pada segala ahlul fikih dan i'tikad ahlus sunnah wal jamaah dan pada mazhab Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala yang diberi rahmat oleh Allah Ta'ala atas beliau. Wa'lam, ketahuilah oleh kalian, annal muqaranatan niyata fi takbiratil ihrami wajibatun ala kulli muslimin wa muslimatin ayyasrifa. Bahwasanya muqaranah niat di dalam takbiratul ihram itu hukumnya wajib atas tiap-tiap orang Islam laki-laki dan orang Islam perempuan. Nah, seperti yang dikata oleh Imam Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu, ujar sidin, dan wajib makarnahkan niat itu yaitu pada takbiratul ihram, maka adapun hakikat niat itu yaitu iradatullah, yaitu kehendak Allah pada martabat alam lahut, dinamai akan dia sarral khafi, artinya tersembunyi, tiada yang mengetahui akan dia, hanya dirinya zat Allah Ta'ala jua nang tahu. Nah, ini nang kita masalah niat nih. Itu dasar rahasia Allah Ta'ala. Ulun ulangi. Dan wajib dimukarnahkan niat itu yaitu pada takbiratul ihram. Maka adapun hakikat niat itu yaitu iradatullah, artinya kehendak Allah Ta'ala jua nang niat tuh. Bukan kita nang berniat, tapi kehendak Allah. Pada martabat alam lahut, dinamai akan dia sarral khafi, sarral khafi artinya tersembunyi, tiada yang mengetahuinya yang akan dia. Dan yaitulah ia hakikat zat pada sekalian yang maujud. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, "Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa." Dan bahwasanya Allah, dan sesungguhnya Allah Ta'ala jua yang mengetahui yang nyata dan barang yang tersembunyi. Sidin jua nang tahu nang nyata lawan nang kada nyata. Kita kada tahu. Kita ini nang kelihatan aja nang tahu, nang kada nyata kada melihat. Di belakang kita kada melihat, dalam parut kita kada melihat. Yang tahu yang nyata dan kada nyata hanya zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian turun pada alam rahasia kita, maka dinamaiakan dia azam. Azam itu artinya cita-cita. Nah, cita-cita tu namanya azam. Seperti firman Allah, "Inna dzalika liman azmil umur," bahwasanya yang demikian itulah daripada sebaik-baik cita-cita sekalian pekerjaan daripada yang kebaikan. Jadi nang cita-cita nang baik tu ya kita nang aku sembahyang fardu juhur ampat rakaat karena Allah Ta'ala. Bepadah kalau karena Allah, bepadah. Aku sembahyang fardu juhur ampat rakaat karena Allah Ta'ala. Bepadah lo nih, aku sembahyang, ujar sidin, aku sembahyang fardu juhur ampat rakaat karena Allah Ta'ala. Han paham ai kalau pian. Kadada karena Haji Abdul Hamid, karena Guru Arsa kadada. Tapi bepadah sidin, sambahyang ini kada lain dari Allah Ta'ala. Bukan karena kita. Bila sembahyang ini kita nang merasa sembahyang, kita nang bakaku kawa baniat, nah, naudzubillah min dzalik, hancur ibadah kita. Bila kita mangaku kawa baibadah, kawa baniat, mangaku kita, kita surang mangaku diri kita, bahwasanya nang baniat ni aku, ujar kita ni dalam hakikat, maka rusaklah ibadah kita, tergolong orang yang syirik billah, karena taambil hak milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah min dzalik. Itu pang kita perlunya belajar ilmu tauhid supaya kita kada taambil hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila kita syariat haja fikih kita kaji, kada belajar ilmu tauhid, maka bakul kita bungkasan berataan. Napa isinya bungkas di bawah beliau ai? Karena kita kada membulikakan. Urang belajar tauhid, kaya sidin tadi adzan bagus, dipuji urang, ma bagusnya suara sidin, alhamdulillah, karena sidin betauhid. Urang mamuji dibulikakan sidin pulang kepada Allah Ta'ala, salamat sidin. Ujar nang kita memuji panitia, untungnya alhamdulillah selama panitia ini, alhamdulillah serba baik masjid kita. Ujar panitia, alhamdulillah anugerah Allah Ta'ala jua, salamat sidin. Coba pian panitianya kada betauhid, bilalnya kada betauhid, baya dipuji, bah luar biasa, bah siapa garang abah ulun ja, siapa garang kai ulun. Nah, ini nang bahaya nih. Nah, karena bertauhid, karena berilmu tauhid, maisakan zat Allah Ta'ala, kayapa haja urang mamuji sidin, sidin kada sombong. Kayapa haja sidin mahinakan sidin, sidin kada marah. Karena sudah tahu nang baik itu Allah, nang hina kita. Jadi bila kita dihina urang, mudahan jangan marah kita. Mudahan jangan sarik. Nah, ulun minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Mudah-mudahan apa nang ulun sampaiakan ini, mudah-mudahan pian-pian nang mandangarakan dianugerahi Allah Ta'ala paham, dan ulun nang manyampaiakan mudahan dianugerahi Allah Ta'ala paham, dan mudah-mudahan kita berataan dianugerahi Allah Ta'ala kawa maamalakan. Amin ya rabbal alamin. Sebelum ulun menyudahi daripada majlis ini, ada undangan atau saruan pangantinan atau acara walimah perkawinan dari anak saudara kita Muhammad Nur. Nah, nang kawin ni anak sidin, bukan Bapak Muhammad Nur nang kawin. Mun sidin kawin ulun bahiri ya jua, inggih. Ini nang kawin anak sidin. Pabila acaranya? Hari Minggu. Bila pian kada tahu hari Minggu, hari Ahad. Hari Ahad tanggal 3 November 2024 jam 8 sampai tuntung. Alamat Desa Tinggiran Baru, RT 09, nomor 55, Jalan Taman Sari Bunga, Kecamatan Mekarsari, Kabupaten Barito Kuala. Mun kada ngalih, ikuti jalan baaspal. Bila kada baaspal, sasat tu pian. Ikuti jalan baaspal. Bila ada urang pina rami, pina nang ada hiburannya, pina ada urang bakarumpungan makanan, singgah pian itu. Itu kada lain lagi, kasana sadikit pada rumah Amang Udin Gaul, anggota Dewan DPR. Di sebelah kiri jalan ada musala. Di sebelah kanan sadikit ada warung Amang Fahmi. Kasananya sedikit, insya Allah ada urang basarubung, baramian, itu pangantinan anak Bapak Muhammad Nur. Jadi kita barataan diundang sidin barataan, bapak-bapak, ibu-ibu, bawa anak pian barataan, anak tiga bawa barataan. Inggih. Nah, kita bakumpulan wadah sidin menghadiri undangan acara walimah perkawinan anak sidin yang bernama Rahmah binti Muhammad Nur, yang mana bini sidin bernama Ibu Salasiah dan kawin dengan seorang laki-laki, nyata ai lakian ya Allah, Khairi Anwar. Abah sidin ngarannya Bahrudin dan ibu sidin namanya Ibu Jam'ah. Nah, mudah-mudahan kita barataan dijauhkan daripada kaujuran untuk menghadiri sekaligus mendoakan kepada anak sidin, mudah-mudahan kedua pengantin menjadi keluarga nang sakinah mawaddah warahmah, tuntung pandang ruhi rahayu, dipanjangkan umur, diberikan kesehatan wal afiat, diluaskan rezeki yang banyak dan penuh barakah, dan mudah-mudahan lakas mendapatkan zuriat yang soleh dan soleha. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد